Garot nih. Udah buruan. Neng. Iya. Anu apa ya gua ngomongnya ya? Gila lu, anak anu, anak anu, muke lu panu. Kurap lu, sungguh cerlah lu. Maaf ya, Bang Salim, Bang Samin. Entong sama Mpok Dita pamit dulu, pingin jalan-jalan lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ilah, belum ngapa-ngapain, Neng. Udah pergi aja. Gimana Fatime? Setelah gue beliin TV buat bareng lu, tambah rame kan? Alhamdulillah sih Pak Sabar. Rame mah rame. Tapi cuman rame doang, jajannya mah kagak. Percuma lu pada berisik. Tetep aja yang menang Maya. Kita nggak bakal menang. Alah, mentang-mentang badannya sama-sama bongsor. Tapi kan Pok Gita yang paling cantik sama kayak Siti. Lu lihat aja, Maya no, cakepnya kayak gue. Waktu gue belum jadi jande. Jangan pada berisik dong. Oh, pada berisik aja sih. Kalau mau berisik boleh, tapi belanja juga. Belanja? Sorry ya, gue belanja di warung kumuh, kagak level. Masya Allah, bener-bener deh. Ini pada demam KDI ceritanya nih. Hah? Ustaz, Ustaz mau nonton ini juga ya? KDI, KDI, KDI. Pak Ustaz jagain siapa? Jagain Pok Gita aja ya. Gentar, gentar. Wah, jagoin, emangnya ayam jago apa? Ingat, lu pada mesti ke musola no. Nonton TV aja kerjaannya pada. Ngomong-ngomong Sintong mana nih? Nonton TV aja lu kerjaannya lu pada lu. Ingat sama kewajiban. Tak dulu dong Pak Ustadz. Kita kan lagi nonton ini ya, KDI ya. Iya. Pak Ustadz mengganggu kesenangan. Iya. Iya, boleh-boleh aja. Cuma kan bentar lagi lu mesti ke musola. Ustadz, nenek kan nggak ikut ngaji. Nenek nonton KDI aja ya. Iya. Ini lagi udah buat tanah juga. Nonton KDI, nonton KDI. Ngaji no tiap hari. TV aja diadepin. Jadi Islam itu di dalam sejarahnya sangat mengenal apa yang disebut seni. Karena seni itu mengandung unsur-unsur keindahan. Di dalam hadis Nabi disebutin tuh, ya. Innallaha jamilun wa yuhibbul jamal. Yang sesungguhnya Allah itu maha indah dan suka akan keindahan. Oh, gitu ya Pak Ustadz. Kalau gitu Siti boleh dong jadi penyanyi. Suara pales penyanyi. Tahu? Ya, boleh-boleh aja lu mau jadi penyanyi, tapi harus ada kandungan dakwahnya kalau bisa, ya. Oh, iya. Kalau gitu nanti Siti bakalan ikut itu deh, audisi KDI. Jadi kan kalau misalnya Siti lulus, Siti terkenal, ngetop, nama Siti jadi, oh iya, jadi Siti KDI, ya kan? Lu mah bukan Siti KDI, Siti Demek. Yaudah, kita udahin pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak yang cinta damai. Wow, suara Empo bagus juga ya. Emangnya Lita kagak tahu ya? Pan Empo juga dulu pernah daftar KDI. Oh, Empo pernah daftar KDI? Iya sih. Cuman ya itu baru mau mulai nyanyi, sama panitanya ya suruh berhenti. Kagak tahu tuh kenapa. Pok. Lita bisa nyanyi loh kayak Empo. Denger ya. Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak yang cinta damai, tapi perang semakin ramai. Bingung, bingung ku memikirnya. Waalaikumsalam. Mak, kenapa? Kok emak bengong aja? Kagak, Tong. Masya Allah ya, Tong. Suaranya Lita cakep banget. Wah, dia kalau ikutan KDI ini pasti menang. Kok yakin bakalan menang? Iya, Mpok. Kapan-kapan deh. Emak ada-ada aja. Ikut-ikutan ke warga. Demen sama KDI. Iya, Pak. Iya, Pak. Saya mohon maaf, Pak. Karena ada sesuatu hal, kita KDI paling bisa manggung besok malam, Pak. Oh, baik, Pak. Saya ucapkan terima kasih, Pak. Ya. Buatlah cita-cita menjadi nyata. Raih segalanya, raihlah semua, taklukkan dunia. Jadilah bintang. Mbak Gita, Mbak Gita, Mbak Gita. Bukan adik-adik. Rumah kakak ini Lita. Siti. Kalau Gita KDI mah yang ada di TV, no. Yang ini mah tamu gue, Lita namanya. Masa sih? Lagian gue juga gak percaya. Kok Gita ada di kampung kita? Emang? Apalagi di warung entong ya? Ya udah cabut yuk. Pak, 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 aye pergi ame koboy. Bergandengan ama koboy, nonton koboy. Nah, lu jadi ngutak di koboy. Lah kali aja keluarga koboy. Lim, waduh, kayaknya gua kenal tuh. Itu. Lu ular kadut lu. Ngapa sih? Kagak boleh ngeliat perempuan licin. Bawanya mata lu mendelik. Nah, mendelik. Enak aja lu. Emang gua kelolodan. Sungguh terlalu. Tong, tong. Waduh, waduh, ganteng banget lu hari ini. Action mulu lu. Ngomong-ngomong, sebelah lu siapa, Tong? Ah, iya. Bang Samin, Bang Salim, kenalin. Ini Mpok Lita. Waduh. Lintah. Ya, kuping lu rapet. Lita. Lita. Maksud gue begitu. Lu toyor aja lu. Tong, boleh gak Kak Samin minta nomor HP-nya? Waduh, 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 nyindir gua lu. Lah, ngapa? Hampek, HP. Protes aja lu. Oh. Gimana, Tong? Maaf ya Bang Samin, Bang Salim, tanya sendiri aja. Oke, Tong. Pas banget. Gua demen banget. Kelebihan. Enggak, gua aja. Garot nih. Udah buruan. Neng. Iya. Anu apa ya gua ngomongnya ya? Gila lu, anu. Muke lu panu. Kurap lu, sungguh cerlah lu. Maaf ya, Bang Salim, Bang Samin. Entong sama Mpok Lita pamit dulu, pingin jalan-jalan lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ilah, belum ngapa-ngapain, Neng. Udah pergi aja. Neng. Aja itu bagus, Pak. Apa? Ya, Emak. Kenapa diganti, Mak? Apa sih, biarin aja. Ntar kalau yang nyanyi si Maya baru Mak hidupin lagi. Sekarang Mak nonton Smackdown dulu. Mau ninju siapa, Mak? Bawel, udah gue matiin aja deh. Mama nyebelin banget. Ba. Ba. Ngapalin belum kuncinya C mayor di mana? Do, re-nya sama B. Nggak ngertinya. Ya udah. Gue barusan pan nonton si Maya, no. Gue abis pelajarin gerak-gerik dia, gaya-gaya dia, bagaimana dia nandak, bagaimana dia kesenyum, bagaimana dia ngedip-ngedip. Gue udah tahu sekarang caranya. Pasti gue bisa lebih bagus dari dia. Pret, kayak apa? Kayak apa? Agak tengleng-tengleng begitu tuh. Lu juga dong latihan. Entong sama siapa, no? Siapa ya? Ayo temen ya. Yuk. Oh. Iya, bolehlah Pok Jenap kenalin. Ini namanya Polita. Ita. Kayak artis ya. Kayak yang di.